Dari mana aja, Bos? Romana bân perrèng. Mandina aèng ojhân. Ca' bahasa. Tao mako tadâ'. Loh, jangan salah, Bosku. Itu bahasa nasional. Duh, dâ'emma ghutè rèya. Andi' ana' paraban ètorot bi'-dhibi'ân. Bhunten, Bah. Kaulâ la biyasa ampon ana' tinggal bapa' alako. Sè la karè kinten wâ'-duwâ'ân kaulâ sareng bapa'. Bâkto jiyâ hèdhâ ghi' kana'. Mama'an mènta hèdhâ èghâbâyyaghi roma. Sabâb roma rèya bânnè romana bapa'. Jiyâ bânnè romana mama'an. Tapè roma pamolèyan dhâri tan-tarètanna mama'an hèdhâ.